Ty gadasz. Ja Nie tu no, na ale po przesadzie co tej ty grze. no gadasz teraz? Na oczu. No o tych itemach. No tak o, na zabawę. Aha, To jest love of the game. o. Nie mogę? No wiem o co chodzi już. Nie możesz tak w sumie. Okej, I guess. Dobra, sub 1 minute, let's go. W końcu.